Sukorejo, Kabupaten Pasuruan. Babinsa dan masyarakat melakukan kerja bakti gotong royong membantu memperbaiki rumah warga yang rusak korban bencana angin kencang. Minggu, 17 Maret 2024, rumah Bapak Hoirul Anwar, 35 TH, Dusun Janti Desa Pakukerto Kecamatan Sukorejo Kabupaten Pasuruan, terdampak angin kencang dan mengakibatkan atap rumah rusak. Upaya perbaikan dengan cara gotong royong dilakukan bersama Babinsa dan perangkat desa serta tokoh masyarakat. Dengan lebih dulu dikoordinasikan bersama Ketua Rukun Tetangga, RT, dan Ketua Rukun Warga, RW. Diawali dengan langkah menyisihkan material kayu dan atap rumah YG berserakan, kemudian dirangkai dengan melakukan perbaikan. Upaya ini, sebagai langkah guna meringankan beban warga yang menjadi korban angin kencang. Harapannya, rumah dapat segera ditempati kembali oleh pemilik bersama keluarganya. Dan Ramil, 23 Sukorejo Kapten Arhanud Nanang Sugito, menyatakan, kerusakan rumah warga terjadi setelah wilayah Desa Pakukerto, Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Pasuruan dilanda angin kencang. Tidak ada korban jiwa dalam bencana hidrometeorologi tersebut, tapi mengakibatkan atap salah satu rumah warga rusak. Babinsa Sertu Kalim, tampil memimpin kerja bakti gotong royong untuk membantu perbaikan rumah warga yang rusak dan memang membutuhkan pertolongan. Menurut Dan Ramil, 23 Sukorejo Kapten Arhanud Nanang Sugito, bahwa menjadi bagian tugas prajurit TNI termasuk personel Babinsa, untuk senantiasa hadir membantu warga yang memerlukan pertolongan. Ini erat kaitannya bahwa gotong royong bersama masyarakat, merupakan wujud implementasi salah satu butir dari 8 wajib TNI.